Bueno, vamos a ver el resultado de todo este pequeño montaje que hemos estado haciendo. En primer lugar, este que tenéis aquí es el sensor de temperatura del que estamos hablando y vamos a utilizar este ventilador pues para refrigerarlo un poquito, aunque no será grande. Y aquí, escondido entre toda la maraña de cables, está el transistor, que es un poquito quien estamos usando para gobernar el ventilador, porque recordar que Arduino tiene relativamente poca potencia de salida, solo 40 miliamperios, y eso hace que no sea suficiente para mover un ventilador, como es el caso de este pequeño ventilador que tenéis en el kit. Y poco más, vamos a encender el equipo y vamos a ver qué pasa. Bueno, vamos a tener, va dando aquí las distintas temperaturas, no estoy enfocando la pantalla porque no resulta cómodo, pero en cuanto calentemos un poquito el sensor, que bastará con que lo agarremos, veréis cómo el ventilador arranca inmediatamente a funcionar. Y ahora no es que sea un ventilador potente, pero bueno, en un ratito irá descendiendo la temperatura y podremos ver que pues tranquilamente cuando se alcance la temperatura umbral en lo que le hayáis fijado, pues detiene el ventilador, como es lógico. En mi caso, yo como estoy ahora en verano y haciendo un calor del carajo, le he puesto la temperatura umbral sobre los 28 grados, porque yo estoy a casi 26 o un poco más. Y bueno, ya me ha ido bajando. En cuanto hagáis subir la temperatura, el ventilador arranca instantáneamente y se dispara el calor, porque naturalmente nosotros estamos a una temperatura mucho más alta que la temperatura ambiente. De hecho, con cierta facilidad le arrancáis y luego le cuesta bajar la temperatura suficiente como para que pare el ventilador. Pero bueno, pues no es más que esto. Habría un momento en el que, ahí tenemos ya parado, habría un momento en el que sería interesante, por ejemplo, ponerle el display I2C que tenéis por ahí, pues por ejemplo, para tener, en vez de sacar la temperatura por la pantalla, para que lo saquéis por directamente con un pequeño display. Aquí no he querido montarlo para dejaros a vosotros sitio para que, en fin, hagáis algo. y eso es todo. Creo que es un pequeño ejemplo en el que podemos ver que es relativamente sencillo pues hacer un control que va viendo cómo se mueve la temperatura, y en cuanto dispara un membrane que hemos prefijado, pues tenéis un sistema de regulación que lo que hace es hacer descender la temperatura poniendo un ventilador, aunque sea tan pequeñito y poco potente como este. Esto es todo, amigos. Hasta el próximo rato.